Kardom, pini birta pangjang along pen kadokave aphan tame kardom nangpajir-iklo. Tangte pini abirta pangjang arju-ik tha. Assam lapen Arunachal Pradesh a-state angkang pen chenglok Karbi Anglong angkangpi along sitame alongri tin mate phli Lokhimon Ashram angkang along Lokhimon adovan along ingdeng 66 Lokhimon karcho katalon pon asonsi Thangthang niphai 5 arni Duarbagori constituency keparlo lakha 2 Dolamara Lokhimon Ashram mate Kuru akengri along Lokhimon karcho ketalon. Chethan dam-e 1959 mate 1959 aningkan ahut pen Lokhimon adhorom akurusar Lokhon Ingti Hensek alangli ahin pen Thangthang niphai 5 arni ke Lokhimon adhorom paklangsi nonpu anta thirklong pen nangtalon bom vangbomsi pining an ke 66 angdeng nangplengtang. Lasi non ke adhorom tame thirpame. Lasonsi pini alongri tin along ning arong pen ningkan isi kemesenji aphan hirjume kachehang arni ason paman ponsi Thangthang niphai 5 asekpi Lokhimon karcho ketalon pon asonsi Duarbagori constituency angkang pen tame prekjam Lokhimon adovan along karcho ketalon padopon asonsi Dolamara angkang pen Bapuram Tokbi, Lokhimon adovanpi, Dongjem Lokhimon adovanpi, Sarthe Lekthe Lokhimon adovan, Arnai Athoi Lokhimon adovan, lapen Binhum Killing Lokhimon adovan. Sai angdeng ateng pen kejutsi longle amelur, ahemtun tin pen pho asaki dovanpi along alira lon pen paklar pangjang ponsi pini asai angdeng ke kangton. Aphrangsi kachinghon KAT News Channel kelangver surang lo Karbi rat do-an aphan sitame pini Thangthang 5 asekpi Lokhimon karcho amen pen neli Rangsina Bey ahin pen nanglitum aphan ning aklong pen kardom nangpajir thulo. Lasi non amat neli kedo labangke Duarbagori MAC constituency keparlo ladak lakha 2 Dolamara, Bapuram Tokbi mate ladak Kuru akengri non amat ke neli ladak Dongjem adovanpi along abangsi dolo. Lasi pini abangke lake Thangthang 5 Lokhimon karcho. Labangke ilitum la Karbi akhei angbong along nangkeklangvek kurusar Lokhon Ingti Hensek kepaklangvek adhorom. Pini abangke adhorom kachelong arni apotsi pini abangke Thangthang 5 Lokhimon karcho ni abangke ketalon ponlo, lasi labangso la Lokhimon karcho kecheng pen kejut an angbong alangtum parnisi Thangthang kethom pen kecheng arni pen kopipi asai angdeng si alangtum kedeng pon ma, lapen pini anke ko-an asai angdeng si alangtum non karcho ketalon pon asai alangtum kedeng pon tang do ma, lapen ladak labangso arong along ko-an alir acham pi ponji ma ladak neli klardak pen alangtum ladak mondir langchari a-committee ladak maiphu chunbang do, neli alanglitum pen ethe theni kachingki kachethan dam pen nanglitum la KAT News Channel kanghon pen kelangver rat do-an aphan sitame pini la Lokhimon karcho aputhak klardak pen nangpachiniji aphan non neli apor en pon thulo. Lasi aphrangsi nangliphan sitame nelitum KAT Channel ahin pen Hemphu Lokhimon, Lokhimon karcho amen pen nangliphan kardom nangpajir thulo. Kardom. Lasi neli nangliphan ethe theni pini labangso la Lokhimon karcho aputhak kachini pon kangtung abangke lasonlo, la pini jasemet la Lokhimon karcho ketalon komantu arni pensi kecheng pon padolo ma lapen pini an abangke ko-an an asai angdeng klem pon tang dolo ma, laso aputhak nangli than tha. Kardom lapen nanglitum pini dak pherangke bitung nangkehumri pon nanglitum aphan sitame kechengsi Hemphu Lokhimon akardom pen kardom pajirlo, kardom. Si pining aningkan 2024 Thangthang niphai kethom pensi nelitum sai angdeng abangke Lokhimon karcho cheng ponlo. Jasemet nelitum aphan kurusar Lokhon Ingti Hensek nangkethan pon aron pini puthot nelitum Hemphu Kuru Modon Ingti Hensek pen asai angdeng nangkepi pon dolo. Lokhimon aron kekroi rat kedo-an ke laso asai angdeng ateng pensi klem pon bomlo. Lasi Lokhimon karcho aputhak pining aningkan ingdeng 66 Lokhimon karcho angdeng an pleng pon iklo. Lasi nelitum Lokhimon aphan kekroi rat atum an adovan tin alongri tin setame kechengsi asai angdeng ke lalo nelitum Thangthang niphai kethom arni pensi chengpon iklo. Thangthang niphai kethom arni kechengpon angdeng abangke lalo, adap abangke nelitum rong asar kacheparju mate sar cheparju asai angdeng porphai throk pen chengponlo lapen porphai throk ra achitim abangke nelitum kuru kacheparju labangso asai angdengsi Thangthang niphai kethom arni abangke chengpon iklo. Laso angdeng kechengpon abangke lalo nelitum adovan tin arong tin setame do. Lasi Lokhimon aphan kekroi arong asar lapen hadak Lokhimon adovan along setame rong asar kaprek kaprek do. Alanglitum dhorom kaprek kaprek kekroi arong asar aphan setame nelitum Lokhimon aron ateng pen dovan Langchari amei, Riso Ejang Chingrum amei lapen Chingri amei lapen rong kethe keding atumsi la Thangthang niphai kethom arni setame la angdeng ateng mate apor ateng pen nelitum aman peng chipiponsi mane sai angdeng paplengpon iklo. Lapen ako puthot Thangthang niphai phli arni, Thangthang niphai phli arni abangke jasemet apor ateng pen hadak asai angdeng kipipon do. Asai angdeng abangke lalo porphai throksi, porphai throksi apor pen abangke nelitum Thangthang niphai phli arni ke hokpet Kurusar Lokhon Ingti Hensek nangkethanpon Lokhimon hok aron kekroi nangji pini Karbi arat pupe ladak abangke Lokhimon aphan kekroi nangji nim rokom kekroi arat kedo-an ke honjeng sumlek kangthir jengpho labangso kachelarpon arni lo. Mate kopai Karbi arat do-an ke Lokhimon aphan kekroi arat kedo-an ke labangso arni ke kopai kimi pen honjeng sumlek kangthir setame chelarpon iklo. Apor abangke lalo dovan pi along mate Lokhimon don chingrum adovan alongsi radet do-an pen chingrumsi aphrangsi rong asar pen chenglok dovan Langchari amei lapen dovan Solo Chingri amei lapen dovan Riso Ejang Chingrum amei lapen rong kethe keding kedo-an dovan along chingrumsi manpeng tip la pe kangthir pen amanpeng pen piponsi nelitum adovan tin mate Lokhimon aphan kekroi arat kedo-an ke manpeng pipon pensi puthot labangso aman pidet pen aphisi ingkung pho alunjir do Lokhimon ahok aron kurusar pen kepathikpon. Labangso Lokhimon alunjir pen archopondet pen aphisi nelitum honjeng sumlek kangthir kachelar adovan tin alongri tin setame lapusi klempon iklo. Laso pen aphi nelitum aphan rat kekroi nangji, rat aphan kedo-an, dovan along milur methe kepeklarpon kurupo aphurun lo kurusar alanglitum pensi rat do-an aphan setame honjeng sumlek kangthir ke piponlo. Apor ateng pen angthun plutple pin pensi piponlo adovan tin alongri tin setame. Lapen ke dothulang arni kangsam apor setame nelitum aphan kurusar pen jitu Lokhimon hok aron, aron ateng pen nelitum arni kangsam porphai baji, porphai phli apor setame nelitum ingkung pho pen Lokhimon alunjir pen ro archoponsi sai angdeng ke Thangthang niphai phli an paplengpon iklo. Lason thakthaksi vangthu iklo Thangthang niphai pho arni. Thangthang niphai pho arni abangke la-ik henlo jasemet ke nelitum Lokhimon aphan kekroi rat kedo-an ke ning arong pen Lokhimon aphan kero karchopon arni lo. Kurusar Lokhon Ingti Hensek klardak pen nangkethanpon la Thangthang niphai pho arni henlo Lokhimon karcho asekpi abinong lo pu. Lasi nelitum Thangthang niphai pho arni abangke porphai kethom achitim mate adap abangke dovan along milur methe kepeklar Lokhimon aron kurupo kurusar alanglitum pensi porphai kethom abangke kangthir methek, kangthir methek piponlo. Kangthir methek kipipon abangke atam ase do, laso ateng pensi Lokhimon aphan kekroi rat adovan tin alongri tin atum setame kurupo phurun kurusar alanglitum pensi kangthir methek abangke print pon iklo. Lapen vangthulo nelitum Lokhimon aphan kekroi rat kedo-an adovan tin alongri tin setame mena jongjong hem along jongjong Lokhimon adovan aso do, hadak sitame sai angdeng ateng pen keklem pon nangji, la sitame nelitum aphan kurusar pen kepachini pon do. Lasi nelitum Menarbung along sitame Lokhimon adovan aso hadak sitame porphai phli apor milur methek chepeklar pon pensi Lokhimon aphan ardom archo pon pensi puthot porphai phli ra chitim abangke puthot hadak adon tin mate hemtun tin sitame Solo Chingri Amei, Pei Aphurun alanglitum aphan kurusar pen kethan pon porphai phli ra chitim abangke chotun chodang amihip kepangthir pon asai hadak kepangthir pon abangke lalo ningkan arjon alanglitum sitame puthot ningkan arjon kachoklem kachodam rihong ni pen cho-e chosom labangso asai along alanglitum klem pon apotsi alanglitum ketok keset pen ketun kedang puthot kepangthir along ahirjume kelongji aphan pusi chotun chodang along sitame set pen ketun kedang puthot kepangthir along ahirjume kelongji aphan pusi chotun chodang along sitame mihip pangthir pon iklo, alanglitum keklem pon asai alanglitum chiklem pon iklo. Lapen porphai pho abangke nelitum kurusar pen nangkepi pon asai angdeng ateng nelitum adon tin, ahemtun tin, adovan tin, alongri tin sitame nelitum lapuson chikimo asai sitame deng pon iklo. Chikimo asai dengde aphrang nelitum abangke la iklo kesoi keret. Mane kongtelong pen chenglok, lason kesoi keret kunupak pen chenglok sitame nelitum Lokhimon amen pen chopak aphi hi pon iklo. Laso pen aphi nelitum porphai pho chopak aphi hi pondet pen aphi baji pho ra achitim abangke nelitum paipo aphan ilong adim sik pangthir ponsi hadak sai angdeng ateng pen nelitum jitu hemtun kaboche tun alanglitum bangphutin sitame nelitum Lokhimon aron ke chechinilo, ipaipo aphan isi achatai thik ponsi hadak kachardom chardi angdeng sitame nelitum klem pon iklo, ahirjume chohang iklo, kurusar nangkethan ateng pen ipaipo henlo arnam pusi nelitum hadak sai angdeng ateng pen chardom chardi sitame pado ponlo. Laso pen aphi nelitum jitu hem aripo ripi mate hem along hemtun hemtunpi alanglitum chardom chardi ponlo. Laso pen aphi ako alanglitum asomar atum sitame jitu alanglitum hemtunpi hemtunpo mate apaipo aphan sitame laso ateng pensi asomar atum sitame chardom chardi pensi hirjume chohang pon iklo. Lokhimon aron ateng pen, kurusar nangkethan ateng pen arnam Lokhimon along hirjume hang pon iklo. Laso pen nelitum mena hem jongjong along asai angdeng chiklem pondet, klem pondet pen aphi patangsi puthot don chingrum adovan mate Lokhimon adovan along, alongri tin adovan tin atum sitame porphai throk abangke nelitum kementang ason ahemtun pen, ahemtun tin pen kesik kedang pon him sangphet pen chenglok hadak him duplop lapen ke kaprek kaprek kementang ason an alanglitum sikdang pen vangsi dovan along, Hemphu Lokhimon adovan along nanglesi dak apor ateng nelitum kurusar aphurun kurupo alanglitum aphan manpeng chipi pen nelitum hadak la hemtun samipi mate chingri amei Pei Aphurun alanglitum si manpeng pen lason chipi pon iklo angdeng ateng pen. Laso pen aphi vangthu iklo nelitum porphai throksi apor abangke Lokhimon adovanpi, Hemphu Lokhimon adovanpi along adovan tin alongri tin atum sitame nelitum pe lama kangthur lapen kero karcho angdeng sitame nelitum ingkung kethom pensi sai angdeng papleng pon iklo. Nelitum laso aphrang abangke nelitum manpeng rat kadokave chetong-et pen chardom chardi-et pensi manpeng kipi along tame hirjume sitame nelitum hang pon iklo Arnam Lokhimon along. Lapen rat kadokave sitame laso pendet aphi nelitum kadokave rat do-an pen ingkung pho, ingkung pho abang kali, ingkung kethom nelitum pe lama alunjir pen lun pondet pen aphi puthot nelitum pe lama ingthurdet pensi puthot damthulo nelitum chikimo. Chikimo asai along abangke lalo, Jasemet ha kecheng pen 1959 aningkan ahokpet Kurusar Lokhon Ingti Hensek pini pen ke kroi thekpo pu kadokave aphan rat kedo-an aphan sitame angri kevan pon pini ke Lokhimon aron kekroi kardom kardi nangji aron atang ateng nim rokom pen nelitum aphan nangthan pajirmi ponlo. Lasi halaso apor ahut jitu Lokhimon aphan kekroi nangji Puta Rongkhang Nilip Nihang aphan kechepaduk keklem pon apot alanglitum aphan sitame chikimo pon iklo Arnam Lokhimon along. Laso pen aphi vangthu iklo nelitum do-anpi along. Puthot chingrum et pensi puthot Hemphu Lokhimon along ingkung sirkep pen tot rong pen ruar cho ponlo. Laso pen aphi porphai kep apor abangke nelitum ladak karcho ahem do mondop, ladak along sitame nelitum apor ateng pen karcho ham phang phang pen ruar cho pon iklo. Lahei henlo pini keklem non klem pon bom asai angdeng, kardom. Tangte lapuson thakthaksi non hadak asai angdeng along neli kethekdam long ateng le putangte dak joigo tame dolang lapen non arni kangsam apor an sitame ladak ruar cho tangte chaki kekai lapuson tame asingkan abangke thek pon long, lasi pini sitame lapuson katalon ponji do ma? Ahok lo do. Lasi non nelitum porphai krehini apor chokche aphrang non karcho ham phang phang archo ik bomlang, lasi porphai krehini apor choklo pulote nelitum puthot la do-an along chingrumpet pensi puthot kangthir methek sitame pi pon ikpo. Laso kangthir methek kepi pon ke lake jasemet kurusar aphurun kurupo alanglitum pensi kangthir methek pin pon ikpo lapen rat kedo-an dak do-an Langchari amei, Riso Ejang Chingrum amei, lapen Chingri amei, lapen rong kethe keding, lapen Lokhimon aphan kekroi rat aklimangphar kebi kethe kedo-an sitame nelitum kangthir miri par pensi la kangthir methek keprin pon along ke Lokhimon, Arnam Lokhimon along hirjume chohangdun ikpo. Laso pen aphi ako puthot la kangthir methek keprin along apor damdet pen aphi lote nelitum ako puthot karcho ham phang aphang alongsi nelitum dak kadokave pini dak Lokhimon aphan kekroi arat kedo-an adoan tin sitame lason thaksi puthot karcho ham phang aphang archo pon ikpo. Laso pen det aphi karcho abangke lalo nelitum ke plutple pin pensi archo pon bom, armate archo ponlo adoan tin sitame puthot ako damthu ikpo la karcho apor. Porphai kethom mate arni tili porphai kethom apor lo pute ako kangthir methek do. Halaso kangthir methek along sitame nelitum kadokave rat do-an pen la do-an along chetong chingrum-et pensi puthot kurupo kurusar aphurun alanglitum pensi kangthir methek pin pen ako rat kedo-an sitame lapusonsi miri par pen hirjume chohangdun ikpo. Lahei henlo pini asai angdeng, laso pen det aphi lo pulote ako kero karcho, puthot karcho ham phang phang Arnam Lokhimon aphan kero karcho Arnam alun pensi nelitum ruar cho ponpo. Laso pen det aphi lote porphai phli apor an lote nelitum jitu pini Lokhimon karcho jasemet pining asengkan mate adoan tin alongri tin sitame keplenglo pusi porphai phli apor abangke kangton. Lapusonsi nelitum adoan tin alongri tin ta klem pon ik. Lapen puthot porphai pho aphan kachesik chedang abangke lalo nelitum adoan tin alongri tin atum sitame Hemphu Lokhimon adoan along ke nelitum longle amilur adon tin aphai arat kedo-an atum sitame lapu milur pho chevan ik pensi dak do-an along longle milur sitame kai pen alir alon pi ponpo lapen Arnam Lokhimon along sitame adoa adon tin arat atum sitame lasonsi hirjume chohang pon ikpo Arnam Lokhimon along. Puan helo pini arni asai abangke neli ahin pen kethan kepaklar pon along ke chokche do-an kejok chohangsi puthot Hemphu Lokhimon amen pen kardom pajir iklo. O Lokhimon. Choro iklo nangliphan sitame ko-an apor jumhek bom pen sitame nelitum along klardak pen pachidun thek apot lasi lapu ilitum along dak Bapuram Tokbi along riso ejang atum do, lasi laso labangke amei phu iklo neli alangli pen eson kachinidam kangtung abangke lalo pini la Thangthang pho Lokhimon karcho arni abangke paipo aphan kechardom lapuson asai angdeng ta do, tangte la paipo aphan kechardom along pen alanglitum ko-an aning kangsam laso aphuthak nangli thanji ma? To aphrangsi kardom. Lasi lalo paipo aphan kechardom along abangke pirthe athak ke paipo helo kethenei, lasi ilitum la Lokhimon hok aron, laso aron ateng pen non kurusar along pen alanglitum ko-an aning kangsam laso aphuthak nangli thanji ma? To aphrangsi kardom. Lasi lalo paipo aphan kechardom long abangke pirthe athak ke paipo helo kethenei, lasi ilitum lake Lokhimon ahok aron, laso aron ateng pen non Kurusar Lokhon Ingti Hensek sitame ilitum aphan nangthanlo. Lasi paipo aphan ke itum kanghon pipik nangji, lasi laso aputhak apot nelitum laso asai angdeng non la Lokhimon Karcho along asai angdeng kedopon la paipo aphan sitame kechardom, laso aputhak along sitame netum kechardompon sitame ning sampiklo. Lapen ning ko-ansi kangsam ma ke lake nelitum si chinilo, lasi lason thakthaksi kedo-an, Karbi arat do-an atum sitame paipo aphan abangke itum kanghon abangke pivek nangji, lahenlo. Tangte la Lokhimon Karcho, asekpi Karcho abangke la pini ke kangton pulo ma mate ako penap ta lason kaprek asai dothulang? Labangke pini abangke kangton pu kalilang, nelitum abangke penap sitame lason thakthak akap dothulang, penap abangke nelitum la Lokhimon ahok aron laso aputhak abang chethan chimum ponpo, lapen det aphi abangke kadokave la Lokhimon, la do-an tin along sitame labangso archo rapet, ke Lokhimon aphan kroi rapet arat do-an sitame puthot la mei ahongjai do-et pen tanglo pulote itum kadokave la choran choi pruipo. Lapen det aphi abangke ako puthot arni ta dothulang. Halabang sitame nelitum la kechepate, khela chepate sitame nelitum padopon. Riso ejang pen danglok, ke muso mulmar atum pen danglok. Lason thakthaksi la khela sitame chepate padopon, lapen det aphi abangke ako por, nelitum porphai baji 1 laso along pen abangke ako cultural sitame nelitum kepadopon, kesik kedangpon do, sitame nelitum dengponpo, hala sitame. Choro-iklo nanglitum ha sitame, lasi choro-iklo alanglitum sitame pu-an apor jomheng bom pen sitame pini la jasemet ingdeng 66 la Lokhimon Karcho amen pen alanglitum aphan neli klardak kachini aphan alanglitum pen ithon soni alam chingki chethan pon longlo, lasi alanglitum nelitum aphan sitame na jasemet la kachinel kelangver selangdo Karbi rat atum an sitame pini la Thangthang pho Lokhimon Karcho aputhak klardak pen nangpachini pon thekpo alanglitum aphan sitame, nelitum ahin pen ning aklong pen ning chingduklo. Lason thakthaksi pini la non neli kedo labangke Dongjem dovan pilo, daksi Dongjem Lokhimon dovan pilo, lason thakthaksi along kaprek Bapuram Tokbi hadak sitame Lokhimon dovan pi dolang, lasi haladak sitame haladak halabangso dovan along kopipi asai angdengsi kedeng pon tak dolo ma hadak sitame neli humri damji, lasi nangtum sitame nanglangdun-ik bom tha, kardom. Lasi non neli kedo labangke Dolamara Bapuram Tokbi dak Lokhimon adovan pi alongsi neli dolo. Lasi labangso adovan along pini neli ladak Thangthang pho Lokhimon Karcho ni pachetong si dak neli nanghumrilo. Lasi non neli ladak neli dung do labangke dak la Bapuram Tokbi adovan along Sorli Chingri amei atum do, neli alanglitum pen ladak. Kardom. Nanglitum KAT News ahin aphan sitame neli ahin pen sitame choro parpiklo. Lasi nelitum Sorlo Chingri amei pen sitame ajak dingklui pen nelitum kachesik kachedang hem rit pen danglok kechepaklar jiman kecho ason an sitame nelitum chesik chedang ponlo. Lasi pini Thangthang pho mane kero karcho ningkan isek pen nelitum katalon arni nangle tanglo. Lasi nelitum pini abangke nelitum alir alon pen pindeng sumpot pen nelitum so-arlo sopinso do-an sitame nelitum kero karcho ponlong ke neli ning arong, nelitum neli ning arong ponpik. Lasi nelitum lason thakthak non kevangji sitame, non asengkan kevangji aphan sitame nelitum lasonsi nelitum kaike sitame alir alon pen pindeng sumpot pen nelitum ro archo ponver pusi neli ning matha ponbom. Chingri chingrum Tangte pini birta pangjang abangke kangton-iklo.